Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ maˇ g'a te naˬ k'ai tuˬ, ngaˬ hui diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ yaw tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Chaw yaˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ k'a laˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ na g'a daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ mawꞈ k'aw leh tcuhˍ leh ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ, maˇ cuˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o geuꞈ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve lehˬ, hk'aˬ ma haꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ lehˬ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ a laˇ k'o, g'a k'oˆ g'awˬ daꞈ ve diˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ yaw tawˆ la cawˇ ve awˉ lawˉ peuˇ tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ g'a te yaꞈ ve hkawˇ hpiˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ pfuhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ te ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le chaw yaˇ lehˬ, nyi ma haw aˬ htaˇ law k'o lehˬ, saˍ leuˉ leh kaꞈ nawˬ htaꞈ pa taw k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chiˇ pfuhˍ leh, nawˬ k'o daꞈ jaˇ, ngaˬ k'o yaꞈ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ a laˇ k'o lehˬ, nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ leh le yehˬ k'a hk'aw hpaˆ daꞈ geuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ma maˇ sha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ taˍ ve hkawˇ hpiˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ pa taw, nawˬ venˇbaˆ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ chiˇ pfuhˍ daꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ yaw tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ heuˆ gaˇ k'o baꞈ loˬ. Ngaˬ nawˬ aꞈ nyi bawˬ jaˇ beuꞈ jaˇ, baˬ daꞈ a yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ ca chehˇ. Nawˬ leh ngaˬ huiˉ ma teˇ geh k'ai maˇ g'a-oˬ law k'oˆ ve, naˬ baˬ daꞈ ve le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, chaw yaˇ lehˬ diˇ daꞈ htaˇ lehˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma haw ve nyi ma beuꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o beuꞈ jaˇ laˇ k'o, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ htehꞈ keu a laˇ ve hk'e le, aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ baˬ heˍ ve yoˬ, nawˬ nyi taꞈ ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, nyi ma awˬ hk'aw lo mvuhˇ htehꞈ keu a laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ le tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ ceˇ mehˍ le. Taˇ naˬ baˬ daꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ ceˇ. Peuˬ taˉ leh, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, tawˇ pa haˉ te k'o, nawˬ ve awˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve tehꞈ nawˬ shiˍ ve law k'o le, nawˬ ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve awˬ miˇ ma g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh diˇ ve, k'oˆ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ taˇ te ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shu ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ ve chi awˬ le shu hk'aw ve aꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui aˉ lehꞈ shuꞈ sehˉ piˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ ve law k'o, awˬ leh meuˇ lehˬ awˬ lawn chi nehˬ ve kaꞈ le awˬ lawn lonˉ chu hu hu hpehꞈ k'ai leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a baˬ daꞈ e la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ yaw tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ le, peuˬ laˉ ve awˬ lawn le, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, taˇ k'oˆ diˇ daꞈ g'awˬ daꞈ ceˇ mehˍ le. Diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, peuˬ laˉ ve awˬ lawn taˇ k'awꞈ hpfuhˆ ceˇ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, awˬ chiˇ kaˆ taˇ teh lehˬ ceˇ le. Awˬ chiˇ kaˆ teh lehˬ ve law k'o, g'uˇ piˍ naˬ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma le, diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ htaˇ law k'o le, ponˬ laˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, taˇ k'awꞈ k'oˆ diˇ daꞈ g'awˬ daꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, saˍ leuˉ leh kaꞈ le, ponˬ laˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hk'aˬ ma yuˬ veu laˇ leh k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ kaꞈ le, k'awꞈ gu maˇ g'a-oˬ le, awˬ lawn k'o peuˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ piˍ pa maˇ g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma zuhˆ leh diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ le, peuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, taˇ k'awꞈ k'oˆ g'awˬ daꞈ ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ leh diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ le, nawˬ chi hk'e maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ-ehˍ, nawˬ shu law maˇ shuˍ leh yoˬ-ehˍ, nawˬ mawꞈ k'aw peh leh yoˬ-ehˍ k'oˆ leh le, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, diˇ leh taˍ nehˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ law k'o le, mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ leh diˇ daꞈ ve chaw le jehˇ maˇ g'a la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ le, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, laꞈ sheh paˇ awˬ niˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh baˬ hpehˇ daꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ le laˬ hkehˇ g'awˆ baˬ hkehˇ g'awˆ baˬ ve le, liꞈ k'uˉ g'awˆ baˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, beuꞈ ve awˬ hk'aw lo g'awˆ baˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ taˇ te ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, cawˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ luˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ mawˇ nawˬ aꞈ maˇ cha cha-e naˉ le, nawˬ hui aꞈ maˇ yaꞈ yaꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, mvuhˇ hkuˇ hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ baˬ ve law k'o le, mawˇ luˬ-e ve ceh tiˉ yoˬ le. Teꞈ chiˉ ngaˬ hui diˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le awˬ hpawˇ miˇ ma diˇ daꞈ htaˇ le, mawˇ teˇ hpaˍ taˇ te luˬ taˇ g'awˆ baˬ ceˇ, mvuhˇ hkuˇ hkehˇ taˇ dawˆ hkuˇ taˇ hteˆ baˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ naˉ, maˇ na shaˍ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh taˇ diˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ lawn chi hiˉ ve kaꞈ le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh diˇ daꞈ laˇ k'o lehˬ le, nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ leh, awˬ lawn chi hiˉ ve kaꞈ awˬ lawn lonˉ cho ho hoꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, nawˬ paˇ awˬ ve maˇ k'oˆ le, shu paˇ awˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ taˇ diˇ gaˬ ceˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve htaꞈ taˇ diˇ gaˬ ceˇ. Nawˬ huiˉ ma diˇ daꞈ k'o, nawˬ huiˉ ma ve awˬ lawn ceh yuˬ leh k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ ceˇ. Nawˬ pa nawˬ e chi hk'e k'ai leh yoˬ-ehˍ, nawˬ viˉ nawˬ ve nawˬ nyi chi hk'e k'ai leh yoˬ-ehˍ k'oˆ leh le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ taˇ gaˬ-e ceˇ mehˍ le. Diˇ daꞈ ve law k'o, nawˬ huiˉ ma ve awˬ lawn ceh yuˬ leh diˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o chaw kaꞈ oˇ kaꞈ ca k'oˆ paˇ gaˬ-e ve law k'o le, awˬ leh meuˇ law k'o, diˇ daꞈ ve chi hiˉ nehˬ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ lawn lonˉ ma chi hu hu gaˬ leh hk'aˆ sheh geh awˬ kaꞈ gaˬ-e laˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh le k'awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, ngaˬ hui diˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ te cawˇ ve lehˬ, beuꞈ aˉ laˇ k'o tawˇ maˇ yaw ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ te cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o beuꞈ aˉ laˇ k'o teˇ ha pa pa kaꞈ tawˇ maˇ yaw ve le. Hk'e taˇ te ceˇ le, aˬ maˇ cawˬ kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ le, teˇ geh mui-a leh naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ law k'o nyi ma gawˬ jaˇ-e ve htaꞈ pa taw le, tawˇ maˇ yaw maˇ k'oˆ daꞈ maˇ na daꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ law k'o haꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ pehˆ k'ai leh, awˬ leh meuˇ law k'o yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ k'ai laˇ ceˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ chi ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o lehˬ le, diˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve nawˬ hui ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ piˍ le, oˇ ve htaꞈ taˇ gaˬ-e piˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ piˍ chaw le, peuˬ laˇ ve awˬ piˍ le, ponˬ laˬ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ gu te maˇ g'a-oˬ naˉ. Hk'e k'o diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ le, oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ oˇ ve hpaˇ heuˆ k'o chi hk'e maˇ k'ai-o hehˉ nawˬ aꞈ ca heuˆ leh chi hk'e k'ai ve k'oˆ leh le, chi hk'e awˇ-a leh le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ piˍ htaꞈ awˇ-a leh taˇ k'awꞈ diˇ daꞈ ceˇ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ pehˆ k'ai leh awˬ leh meuˇ law k'o diˇ daꞈ jaˇ k'o yehˬ k'a kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai la ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o le, oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ oˇ ve hpaˇ heuˆ k'o yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e maˇ g'a k'ai-o hehˉ nawˬ chaw luˬ paˍ law k'oˆ leh le chi hk'e k'oˆ diˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ ma teˇ hkui nawˬ ve awˬ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ chaw luˬ paˍ k'o oˇ htaˇ nawˬ daꞈ jaˇ ve chaw aˬ ma te maˇ heuˆ le k'oˆ k'o le, a lo diˇ daꞈ ve lehˬ maˇ jehˇ g'a-oˬ mehˍ le. Diˇ daꞈ ve awˬ caˆ hkeh zuhˬ jaˇ-e yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui le nyi ma haw htaˇ diˇ daꞈ chehˇ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui maˇ yaw cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ chi ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ ma diˇ daꞈ k'oˆ daꞈ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ aˬ miˍ hpehꞈ k'o teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ mehˍ. Leh le peuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ ceˇ awˬ bon maˇ cawˬ naˉ peuˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ chi kaˆ tehˬ lehˬ leh caˇ ve law k'o g'uˇ piˍ naˍ laˇ ceˇ mehˍ le, lehˬ maˇ gaˬ-e k'o le. Chi htaꞈ pa taw naˉ, yaꞈ nyi kaꞈ le awˉ lawˉ peuˬ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ le laiˉ taw k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ngaˬ ve YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ follow te leh le cu lu k'awehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hiˇ laˇ le subscribe k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ le. Hk'e te leh Facebook hpawˇ page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.